Riki. Woi, kepala batuk. Woi, perpokonan. Oke, mantap, Mace. Astaga. Matumba si? Asa io mo mi kupataruan ta apa nagarido basse bubung. Nama dia mikir kalau kamu basse bubung, Tanta? Nam sana. Ikut tu male ba pataruan. Kamu tu pataruan sama malango komi. Baik, kamu malango mi. Itu rokok itu di ambil. toples ya. Tumangi'. Tumangi' dengan isinne. Kalau Bali lebih nonton Gusti tuh ya. Tumangi'. Aduh. Bolos banget kita. Itu Pak Karik. Pak Karik. Siapa menangis? Aling. Pengantar tamu bukan siang na pengantar. Apa? Apa, Miming? Alai lo sare bangku. Sing lalo, sere.